Bene agataus cun s'informatzioni in sardu de Canale Cuaranta, bieus ite novas in die de oi, sexi de argiolas. Sant'Antiogu tzerriat Casteddu, sa Regioni gastit su dinai po is bonìficas. Si ndi pesat sa cuntierra a pitzu de su disagatu de s'ex Sardamag, sa fàbrica bècia chi produsiat òssidu de magnèsiu, deruta in su totu me in su dusumilaeotu. Su sìndigu Ignazio Locci strumbullat sa Regioni Sardegna a manera chi acabit su mudìmini a pitzus de sa chistioni e a manera chi si potzant infine arriciri is binti millionis de eurus a pretzisu po acontzai su logu. Progetu istratègicu po su svilupu de Sant'Antiogu e de su Sulcis, narat su majori de sa citadi prus antiga de s'ìsula, e aciungit, Pigliaru non podit iscaresci is chistionis abertas me in su Sulcis prus fungudu, is biventis de Sant'Antiogu abetant dae genias e in prus De is paràulas bolint biri is cosas fatas, si ndi seus arròscius giai de diora. S'argiola fiat stètia posta in seguru po manu de Eugea, ma custas fainas non bastant. S'amministratzioni espressat s'apretu po chi si fetzant is bonìficas chi ant a aprofetai s'economia de su portu e de totu sa parti a parada. Si presentat infinas sa disponibilidade in chistiri totu is fainas de aconciamentu, bàsciu chi sa Regioni pongat a disponimentu totu is finantziamentus chi ispetant a su Comunu. Incidenti oru a Carbònia, un'òmini iscampau at sa disgràtzia, pistaduras e fertas meda de genia diferente ma non timit po sa vida, s'òmini chi custu noti invatu s'est abarrau trisinnau, parit a solu, in una tumbada istradali. Est acuntèssiu a che s'istrada provinciale duus, tretu de Carbònia, chi lompit a che s'Argiola, Bruncu Teula, comunu de Santi Giuanni Suèrgiu. In su logu funt aprolliaus is pompieris de Carbònia chi ant tirau su ghiadori abarrau arrèsciu me in is lamieras de sa vetura chi at brincau s'oru de s'istrada. Me in su logu fiant finas is carabinieris. Is cajonis de s'acuntèssia funt ancora de averiguai, capassu sa sonnighera o s'isbèliu. S'òmini s'agatat a che su spidali de Sirai in Carbònia, non ddoi at pistighìngius po sa saludi cosa sua. Lota contras a su fogu me in is padentis, finantziamentus a profetu de is assòcius de sa Protetzione Civile. S'amministratzione comunali de Carbònia at publicau un'avisu cun sa tenta de intregai contributus de dinari a profetu de is assòcius de amparu civile. Is preguntas ant a depi essi presentadas, a sètiu de progetu, intre sa diri de mèrcuris dexiotu de argiolas a mesudiri, a che su Comandu de Politzia Locale me in Carbònia, arruga Mazzini sissanteotu. Sa sìndiga Massida torrat gràtzias a is assòcius de volontàrius chi ogni annu s'afainant a servìtzius de sa comunidadi contras a sa pelea de su fogu e acrarat sa voluntadi de su Comunu a agiurai po is ispesas. Su Comunu est prontu a gastai sa summa de deximilla eurus in su totu, de is calis cincumillaecincuxentu po su progetu chi merescit de prus. Is assòcius chi punnant a presentai sa pregunta po su contributu ant a depi essi iscritu in su registru regionali de is assòcius de volontariadu de protetzione civile e traballai in s'Argiola de Carbònia. S'assessore a s'ambiente Gianluca Lai narat Est istètia cumpria s'istèrrida de su pianu de emergentza comunale chi est acanta de essi aprovau dae su Consillu Comunali. Atras informatzionis a pitzus de s'avisu dd'agatais in su situ de su Comunu de Carbònia. Torrau a agatai su piciocu spèrdiu ariseu in Portopino. S'assèliant is pistighìngius po sa disparèssida de unu piciocu ariseu noti, faci a is duas. Su piciocu, cumenti aiat scritu in Facebook sa sorresta, Fiat andau a baddai in paris cun is fradis e is amigus a che sa discoteca de Portopinu. Dae is duas de noti, però, no s'arriciant prus is noas dae su giòvunu. A su telèfonu no arrespundiat a nemus. Immoi su piciocu est torrau a si presentai, de su chi si scit istat beni. Concertus de mùsica clàssica in Carloforte, sa de sesi bessida de Carloforte Music Festival. Cincu concertus dae su bintiseti de argiolas finas a su dexi de austu, cun is giòvunus talentus intre is natzionalis e internatzionalis de sa mùsica clàssica chi ant a atobiai me in s'ìsula de Santu Perdu, ghiaus dae su fustixeddu de su maistru Andria Tusacciu. Sa mùsica principiat sempri a is bintunu e at a retumbai intre is murus de s'istòricu teatru Cavallera, connotu a is tabarchinus che u Palàssiu finas sa domu de is proletàrius. Su repertòriu de òpera incingiat sa filera de atòbius cun Rigoletto, La Traviata, Casta Diva e serrat cun branus popularis che O Sole Mio e. Tu mi hai preso il cuor. Sa serada at a biri afainaus su sopranu Anna Renu Pretz e su tenori Giuseppe Talamo, acumpangiaus a che su pianoforte dae su maistru Tusacciu. Domìnigu bintinoi de argiolas at essi s'ora de sa violinista Anna Tifu, chi torrat acumpangiada dae Marco Schirru a che su pianoforte, chi at a segutai is partidus de Beethoven, Vitali e Ravel. Custus is atòbius a princìpiu de sa ressigna chi at a acabai su dexi de austu cun sa pianista greca Theodosia Ntokou e is nodas de Tchaikovsky. Torraus gràtzias po ai scioberau s'informatzioni de Noas, s'intendeus luegus in Canali 40.